والله عز وجل قد أنزل علينا هذا البلاء، فلا بد أن نتضرع في كل وقت إلى الله عز وجل. في صحيح حديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. يتضرع إلى الله، يدعو إلى الله عز وجل. الله عز وجل هو الذي أنزل الداء، فيفتقر الإنسان إلى مولاه، فهو عز وجل يرفع عنا هذا البلاء، هذا الداء. اللهم ادفع عنا هذا الوباء. والصحيح حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من البرص، مرض البرص، والجذام، مرض الجذام، وسيء الأسقام. يعني في الحديث الغربي، يا رب ارفع علينا هذا البلاء، يا رب ادفع علينا الرحمة، يا رب ادفع علينا الشفاء نتاعك، اشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أيها المؤمنون، أقيام الإنسان المؤمن لا يتوقف الثمرات، لا يجد الأذان للمغرب أن يحضر الإنسان. ربي سبحانه وتعالى الدعاء Thank you. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n wass n lǧemɛa, 8 mayu 2020. Aql-aɣ nuɣal-d iḍelli, surfet-aɣ ur nexdim ara ldirect deg yiḍ. Akka d iɣeblan, akken i wen-d-nniɣ, nniɣ-awen le principe, ɣef 9 alamma neɛya, u mkul ass, ḥaca ma neɛya. Donc, aql-aɣ neqqel-d ɣur-wen akka ass-akini, ma tebɣam, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nawi kra isallen, ad d-nsel i kra n lmuziga, u kul yiwen ad d-yini tiktiwin-ines s ttawil n Viber, akken teẓram, diɣenni, amer lebɣi, wid ara d-yessiwlen, ad ssiwlen s ttawil n Viber, meɛna en appel vidéo. Donc, oui, ad d-iniɣ kan azul akk i wid i d-ikecmen yid-neɣ dakini, i walaɣ dakini kecmen-d di Top Chat, akked wiyaḍ nniḍen, aql-aken i 13 yid-wen, mazal wiyaḍ ur ẓran ara imahat, c'est un direct surprise i nexdem. Ttwaliɣ Maǧid, Ḥalim, anwa nniḍen, anwa nniḍen, voilà, d wid i d-ixedmen, i d-yefkan awal dihina, di le Top Chat. Ma d wiyaḍ, c'est des anonymes, llan wid diɣen iḥemmlen tadwilt, i d-yettuɣalen ticki ara ɣ-id-walin en direct, ttɣiman-d yid-neɣ, mebla ma ḍekkren-d ismawen-nsen neɣ ma nnan-d quoi que ce soit, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen, akken ma tellam. Takini, c'est une chaîne, neɣ c'est un direct i nxeddem entre amis, atmaten d atmaten, entre frères, nettqeṣṣir, nettawi-d, akken nwulef, nettawi-d ɣef JSK, nettawi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Ticki newɛa akkagi i nezmer ad d-nawi kra, nettawi-d isallen, u nesqerdec-d kra tufa, neqqar-d, kul yiwen yettawi-d le point de vue-ines. Ihi, akkagi, Ad d-nawi diɣenni le bilan n waṭṭan coronavirus, akken teẓram yettnerni di tmurt n Lezzayer. 3 yyam akka kan iɛeddan, azal, acḥal, nezmer ad d-nini qrib 600, 500 ɛeddan, neɣ 450, qrib 500 i yuḍnen 3 yyam akka iɛeddan, deg wass n ttlata armi d iḍelli. Donc, surfet-iyi, surfet-iyi ad d-uɣaleɣ dqiqa, ad d-slileɣ kan aqemmuc-iw, ad d-uɣaleɣ. Surfet-iyi. Surfet-iyi ɣef l'incident technique akini, d taɣect-iw cwiya. Donc, voilà, nesbedd aqemmuc-nneɣ kan d Remḍan akken teẓram. Lɛid lmeḥdra. Donc, nniɣ-awen, yennerna waṭṭan coronavirus dagi i tmurt n Lezzayer, gar ass n larebɛa d wass n lexmis, azal n 185 yemdanen i d-ibanen uḍnen d ijdiden, ar d ayen yessawḍen leḥsab ar 5182 yemdanen yuḍnen di tmurt n Lezzayer. Au total, yeɛni, wwḍen leɛfu Rebbi sebɛa yemdanen, ten-iṛḥem Rebbi, d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. D ayen yessawḍen leḥsab ar 483 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer, ten-iṛḥem Rebbi merra. Akken diɣenni ḥlan 126 yemdanen gar ass n larebɛa d wass n lexmis. D ayen yessawḍen ḥlan 2323 yemdanen i yeḥlan, mbeɛd imi duwan di sbiṭarat yemxalafen, wa d-ifk Rebbi ḥellu i yimuḍan merra. Donc, d wakini, nniɣ-as, ad t-id-nawi akkagi, d akini, di Tizi Wezzu. Leḥsabat i d-yeffɣen, d akini di Tizi Wezzu. Yeffeɣ-d akkenni belli tesɛa imdanen i yeḥlan. Ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi. Gar larebɛa d lexmis. D acu yennerna waṭṭan s sin yemdanen nniḍen, deux positifs, yiwen di Lɛin Lḥemmam, wayeḍ, donc yiwen d tameṭṭut, 45 iseggasen di leɛmer-is, tama n Ɛin Lḥemmam, neɣ Micli, akk d yiwen wergaz, 76 iseggasen di leɛmer-is, tama n Ɛezzuza di Larebɛa n At Yiraten. D ayen yessawḍen ɣer 147 yemdanen positifs yuḍnen aṭṭan-agi dagi lwilaya n Tizi Wezzu, 85 ḥlan, u 23 wwḍen leɛfu Rebbi, ɛla ḥsab lbilan-agi i d-yefka gma-tneɣ Racid Ḥamutan, d aneɣmas deg uɣmis n Horizon, akken teẓram. C'est des informations recoupées netta, ils sont cwiya en avance par rapport à le bilan i d-itteffɣen di radio n Tizi Wezzu d la PW, mais netta yettawi-ten-id, ixeddem leḥsabat akini acḥal ayakini, yettabaɛ-it au jour le jour, donc yeffeɣ-d belli, voilà, d waki d leḥsab proche neɣ de la réalité, parce que netta, mi ara d-yefk leḥsab, yettak-it-id actualisé, tandis que wiyiḍ, c'est administratif, donc ma yella yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, par exemple, neɣ ma découvrin-d yiwen yuḍen ɣef rebɛa, ur d-itteddu ara i leḥsab ara d-fken nutni. Ama d azekka-nni ara t-id-ssikin, et ainsi de suite, voilà, c'est pour ça yettili l'écart-agi-nni. Plus netta yettawi-ten-id apparemment à la source, les hôpitaux, wid yessen dinna, c'est des sources d'information i s-d-yettawin lexbarat-agi-nni, akked diɣenni srabes nniḍen yemxalafen. Donc, c'est crédible ayen d-yettawi Mass Racid Ḥamudan. Voilà. D wakini, donc, i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi, ass-agi-ni, ɣef waṭṭan-agi-ni. Ayen nniḍen yefra, wen-id-awiɣ imahat d ayen yeɛnan tamettant n Yidir, anaẓur ameqqran, akken teẓram, yewweḍ leɛfu Rebbi deg yiḍ n wass n sin ar tlata n mayu-agi-ni. Ad t-iṛḥem Rebbi. Aṭas n wid i s-yerran tajmilt, ama d icennayen, ama d wiyaḍ nniḍen. Aṭas i s-yerran tajmilt i Yidir. D acu, akken yeḍra, lḥaqiqa, akken yeḍra wayen yeḍran s coronavirus-agi-nni. Donc, il y a le problème de confinement, problème anda ara s-rren tajmilt. Ma yella di kra n tudrin ffɣent-d les vidéos anda xas deg yiḍ, ffɣen-d deg yiḍ imdanen, xas yeɛni, c'est normalement, c'est le confinement, mais ffɣen-d anda llant kra n tamiwin n tmurt n Leqbayel, anda d-ffɣen xedmen-as tajmilt deg yiḍ, akkagi. Dagi Tizi Wezzu, c'est pas, y a pas grand chose, yeɛni ur d-nufi ara akka grand chose ɣef winat n Yidir, ɣef tejmilt, menɣir nufa-d, amek i s-qqaren, deg uxxam aqdim n temdint n Tizi Wezzu. Xedmeɣ-awen-id yiwet la vidéo fell-as, anda i d-xedmen une grande banderole akkenni, anda i d-rran, i yerran tajmilt i Yidir. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ akkagi tura, bac ad twalim la vidéo-yakini. Anda rran-as tajmilt i Yidir s la banderole-akini, akka i tettwalim dakini, surfet-iyi kan dqiqa, ad tt-id-qeɛɛdeɣ akkit. Voilà, nezmer ad tt-id-nesɛeddi akkagi. D tagi la vidéo anda i s-rran tajmilt i Yidir, donc akka tettwalim dakini. Xedmen-d une banderole, akka tettwalim. D tajmilt i Yidir di Cariat Ḥamid, akka d-twalim dakini, s tmaziɣt akkit i d-uqem la vidéo-yakini, donc, voilà, d takini i d-nwala, xedmen-tt-id. Voilà. Voilà. Ad tt-id-nɛiwed, ma tebɣam ad tt-id-nɛiwed. C'est-à-dire, akken, icebba-yi-d Rebbi, imi, voilà, tettwalim-d la banderole, wakini d axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu. Voilà la banderole i d-xedmen dinna. Voilà, donc, d takini, mazal tejmilin i s-xeddmen i Yidir, surtout di kra n les médias, xas yeɛni, c'est pas à la mesure n urgaz i ɣ-iruḥen, ad t-iṛḥem Rebbi. Mais balak d ayen akini, coronavirus akini, i yerwin akkit ddeɛwa, yuɛer bac ad torganiziḍ neɣ ad txedmeḍ, akka tettwalim diɣenni tanḍelt-is mačči d akini, tanḍelt di Fransa. Ɛla ḥsab tawacult-is, balak smeɛnen-d i lcommuniqué d-ssufɣen, belli ad tili ahat l'occasion anda ara s-tuɣal tejmilt à la mesure de l'homme, akken qqaren. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is merra. Donc, asawaḍ ɣur-wen tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, Maǧid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ma yella kra ad ɣ-d-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k, aql-aɣ dakini, ad neqqim ciṭuḥ yid-wen, ad d-nawi kra isallen nniḍen ara d-nejbed akka, à gauche à droite, surtout di Facebook. Umbeɛd, voilà, nferreq, ma d tameddit, akka twalam d taɣect-iw cwiya. Donc, ur bɣiɣ ara ad forsiɣ mliḥ. Ad ibɛed Ṛebbi kan fell-aneɣ aṭṭan, ad ibɛed Ṛebbi fell-awen aṭṭan coronavirus yuɛer, akken qqaren. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Azul a Maǧid, ɛeslama-k. Ala ɛeslama-k a Maǧid. Alo, xalti Muḥend, azul, azul, amek tettiliḍ, ça va? Amek tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ça va, Dda Muḥend, i keččini, kunwi, amek tellam? Ça va, aql-aɣ cwiya taɣect-iw cwiya, donc difficile. Da forcé, forcé. Siwel, siwel kan a Dda Muḥend. Mazal lbaraka, mazal lbaraka. Siwel, siwel kan. Ncallah. I kečč amek i tettiliḍ, ça va? Oui, parce que aql-aɣ Dda Muḥend, ça va, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ deg uxxam, bon, taswiɛt nɛas ad ffɣeɣ akken ciṭuḥ, après, bon, nɛas zemreɣ ad ffɣeɣ ttɛaci nus saɛa, Dda Muḥend. Ass-agi ẓriɣ xaṭi, tnebḥ-iyi-d, ad ruḥeɣ yiwen umkan akkin-a, ad ruḥeɣ ar Micli. Ar Micli, mačči Micli n dinna, ar Micli n Fransa. Ah ouais. Tella, tella une place dagi, yiwen akken umkan dagi, La Courneuve, dans le 93, qqaren-as Micli. Micli. Donc, la, ad ruḥeɣ ar dinna. Micli, Dda Muḥend, jbej-agi Micli. Même la station de bus, tmarka Micli. Mi d-wwḍeɣ lbes akkin, voilà, l'arrêt Micli. Micli ddini. Voilà, ad truḥeḍ ar Micli. Eh ben, je vous promets que mi selkeɣ akka, mi selkeɣ tedwilt-agi, ad ruḥeɣ ad déplacer, ad tt-id-filmiɣ, ẓer acu belli Fransa la Micli. La Micli, absolument. Ah, la Micli, mačči acu kan d aɣer akken ad la. Voilà. Yerna tesliḍ ṣṣaḥ Micli, ma s-dduka, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Eh ben, c'est bien. Après, akka, Dda Muḥend, donc, iḍelli hedren-d dagi, donc, à partir de lundi, acu ay d-iniɣ, c'est très sévère, parce que akka tura, donc, il y avait exactement quatre régions dagi di Fransa, donc, placées en rouge, donc, gar-asen l'Île-de-France. Alors, donc, tura, les régions-agi placées en rouge, donc, c'était prévu pour le 18, les collégiens ad uɣalen à l'école, donc, tura, ur ttuɣalen ara. Les jardins ad qqimen toujours ɣelqen, les parcs ad qqimen ɣelqen. Donc, tzemreḍ ad teffɣeḍ sans autorisation. Oui. Wacu diɣen, c'est-à-dire, d-yeffɣen ajdid, ak-qqaren les heures de pointe, surtout, il faut une autorisation, c'est-à-dire dans des transports en commun. Ah oui. C'est-à-dire, ah, ouais, ouais, Dda Muḥend, donc, tesɛiḍ ɣef 25 n ṣṣbeḥ, ama d 10:20, ensuite, tesɛiḍ ɣef 23, ama 27. Tigi, tiviti i umdan, parce que sinon, ma ṭṭfen-k, ur tesɛiḍ ara un justificatif, ça risque une amende de 135 euros. Voilà. Ouais, Dda Muḥend, c'est-à-dire, à l'heure de pointe, uniquement ixeddamen, Ilaq ad s-demandiḍ une attestation d'employeur umalmek, ay d-ixdem le nom, le prénom, ɣef acḥal tkumaṣeḍ axeddim, ɣef acḥal ad s-tlecɛeḍ. Voilà. Ah, spécial. Nna diɣen, ma tesɛiḍ, par exemple, une convocation, par exemple, au tribunal, diɣen, ça passe. C'est-à-dire, tesɛiḍ une convocation au tribunal, neɣ acu, donc, dinna, ça passe. Neɣ, par exemple, ad truḥeḍ à ṭṭbib, ça passe. En dehors de ça, ulac, ça veut dire, kini d aḥwas kan akka, ad txelṣeḍ 35 euros. En plus, le masque est obligatoire. Oui, hein. Oui. Ah, Muḥend, c'est strict. En plus, après, bon, les transports, donc, xedmen ayen qqaren i tbanka, avec aussi des tickets. Donc, ça veut dire, ma yella akken deux places, ad teqqim kan yiwet. Donc, yiwet ad tfici, comme quoi, cwiṭ ma din, ad qqimen. Après, diɣen, daxel umiṭru et tout ça, xedmen akk dinna sur les quais, ayen umi qqaren d timedwarin akkagi, donc dinna tebduḍ. En plus, xedmen akka des traits, chaque mètre yiwen. Mais je ne pense pas ils vont respecter tigi-dagi, parce que la bouche de métro, a Dda Muḥend, wallah lɛaḍim, ad nekk lɣaci. Donc, mobilisé bien. Parce que ma qwan lɣaci akkit, dɣa kul yiwen ad tabaɛen ipulisiyen, ad xedmen la chaîne, ad ttverbalizen, neɣ amek ara xedmen? Bah, Dda Muḥend, de toute façon, yenna-k le ministre de l'Intérieur, yenna-k on a mobilisé 20 000 à travers toute la France, entre gendarmes et policiers, plus les agents de sécurité, ixeddmen SNCF, la RATP. Yenna-k ils étaient 20 000. Bah, obligé, acu ad txedmeḍ? Acu ad txedmeḍ, a Dda Muḥend? C'est incroyable. C'est comme ça. C'est un peu, c'est absurde. Exactement, c'est un problème. C'est un problème, donc, mais on doit les appeler de quoi? Ça veut dire, c'est pas la journée, la ma tfik tlata, ad teqqimeḍ à partir n 7:30 bac ad tecmeḍ. Sinon, les heures de pointe, ma yesɛa justificatif, donc, ixdem 135 francs, lxeṭṭiya, kif kif. Ad pastichiɣ cwiya Louis de Funès. Yenna-yas, netta yenna-yas, c'est pas mauvais, c'est très mauvais. Nekk ad as-iniɣ, c'est pas ridicule, c'est très ridicule. Voilà. Ah, ouais, ouais, zid ḥeqq Rebbi, c'est n'importe quoi. Wallah, yeɛni, ẓriɣ, c'est un problème. Yernu, tagi kan juste i l'Île-de-France, hein. Fransa xaṭi, juste uniquement l'Île-de-France. Tagi les heures de pointe tagi. Siwa l'Île-de-France, ur yettappliquin, ayɣer? Parce que dagi tellement que lɣaci xilaṣ. Icba-yi-d Rebbi a Maǧid, icba-yi-d Rebbi tura, tettivoluyi le climat mondial, akkit en général, yettivoluyi anda ce qu'on appelle le droit, c'est-à-dire lqanun fawq ljamiɛ, akken s-neqqar nekni dakini. Lqanun, nul n'est au-dessus de la loi. Tura, c'est la loi, kul yiwen ad s-xedmen la loi-ines. C'est des catégories. Ouais, kul yiwen, exactement. Ama, zik, la loi, en plus, pour tout le monde, appliquée-tt u xlaṣ. Tura, wa semḥen, wa xaṭi, wa akka, wa akka, wa akka, wa akka. C'est pas normal. C'est pas normal akk ayagi. C'est pas normal de moi. Yerna dagi ma ṭṭfen-k, ay d-iniɣ, ma ṭṭfen-k, s waṭas ad txellṣeḍ, ah, ulac aparduni dagi. Ẓriɣ, ẓriɣ. Dinna, c'est des procédures. Donc, ma ṭṭfen-k, vous êtes obligé de payer l'amende, coûte que coûte. Après, donc, on a fait les frontières, donc les frontières de l'Union européenne, acqan ad ɣer bɣan tefteḥ. Mais à savoir, les pays européens, est-ce que d'accepter? Atan Espagne tura, l'Espagne décidé les frontières, donc, avec l'Europe jusqu'au mois d'août. Donc, France, le 15 juin, mais à savoir, les autres pays, l'Angleterre, l'Allemagne, tout ça, est-ce que Oui, oui. Malgré les frontières en dehors de l'Union européenne, donc à l'étranger, jusqu'à le nord. Oui. Donc, taswiɛt-agi, ur d-hdiren ara fell-as, akka i d-yenna Sayyidina, Rebbi yenna, compliqué cwiya teswiɛt, wala compliqué. Compliqué. Non, c'est compliqué, c'est mazal compliqué encore plus. Tura ad uɣalen kra, plus en plus. Warrac lakul, l'université, ayen, umbeɛd c'est des flux importants, amek ara ten-tjeriḍ? C'est ça, justement. Akkagi tura, les universités ur ttuɣalen ara de toute façon, taswiɛt-agi, je pense, à partir du mois de juin. D'ailleurs, même le Premier ministre, yenna-k c'était la première étape, et donc le 28 mai, la deuxième étape. Et si ça va. Donc, ça améliore la chose. Donc, ad tebdu ciṭuḥ. Ma d améliorer ciṭuḥ. Après, ayen yerna daɣen, c'est-à-dire, xedmen deg meqqaren contact tracing. C'est-à-dire, ma yili yiwen ihlek, par exemple, ça, des symptômes à partir lundi, donc, tessaweḍ i lmédecin-inek, le médecin qui se traite, parce que c'est un médecin traitant. Après, ma yella, ça veut dire, ad demande ad txedmeḍ meqqaren un test, donc, ma ufan-k-id positif, le médecin-nni, automatiquement, il doit appeler l'assurance maladie. Ad tt-id-tebɣa, comme quoi, voilà, la personne-agi, il est positif. Ensuite, l'assurance maladie, ad k-tessiwel, ad k-xedmen meqqar une enquête. Ugaɣ teqqimeḍ, anda tbeddeḍ, et tout ça, xaṭer tura, par exemple, un médecin, ur teẓriḍ ara. Ur d-nniɣ ara acu, mais ad k-ssiwlen, mais donc, ad k-id-contacten, ad k-inin, voilà, teqqimeḍ ad d-fkan tel jour, donc, ilaq ad txedmeḍ un test, donc, ad ssiwlen, akken yid-k, ad n-ssiwlen s téléphone. Ad xebbren belli, voilà, ad xedmen un test parce que la personne-agi est contaminée. Donc, tagi daɣen, tebda-d Rebbi telha. C'est un système. Donc, hata wacu akk i d-yeffɣen, a Dda Muḥend. Après, ma bɣa yefka lbilan, yefka lbilan-nni, donc, nettut. Maɛlic, ini-d kan acḥal, lbilan-nni, a Dda Muḥend, acḥal total n wid yettdawin, voilà. De toute façon, akken tura, agi d iḥlan, llan 55 027. Oui. Ma d agad yellan sbiṭarat, donc llan 23 208. Oui. Agad yemmuten, tewweḍ tura 25 987. Voilà, donc, ma d les cas, atan à 137 779 cas confirmés. Voilà. Mais après, donc, wagi, ça, juste pour une situation. Donc, après, en attendant, donc, à partir n 7:30, bah, xaṭer dagi, tteffɣent lexbarat, ama yella tent-id, c'est-à-dire le directeur général de la santé. Sinon, acu d-nni kan, acu i yemmuten, acu yemmuten, voilà. Eh ben, donc, attan taswiɛt, afak Saɛda Muḥend, akka cwiya, teffɣeḍ, neɣ ad txedmeḍ la vidéo-nni Micli, Ceyɛeɣ-tt-id. Ah, ur tt-id-ceyɛeɣ. Très bien, merci beaucoup. D'accord, a Dda Muḥend, au plaisir, bonne journée. Inchallah, bien. Saɛda Muḥend, filaman. Merci à vous aussi, au revoir. Tanemmirt i Majid di Paris, d-yewwin, comme d'habitude, un point de situation dinna. Ad iniɣ kan, llan wid i ɣ-d-issawlen déjà, gar-asen, ttwaliɣ waqila, Ɛebdellah di Lkanada. Yessi ad aɣ-id-issiwel, mi akken xedmeɣ ayennat-inu, ad wen-iniɣ llan wid i d-issawlen, ma ahat ufiɣ-d il y a beaucoup d'appels manqués, meɛna acu ur ǧawbeɣ ara, xaṭer xeddmeɣ silencieux. Mi ara xedmeɣ lmubil-inu silencieux, bon, ticki ara xedmeɣ akka, ttwaliɣ yetteffeɣ-d di lmikru, yettbin-d anwa i d-yessawalen. Mais ticki, umbeɛd, mais le mobile, ttarraɣ silencieux, bac ur yettdiranj ara imi ara d-neqqim akka yid-wen. Donc, umbeɛd tettuɣ, timɣarin ttettun. Ah, eh oui, c'est ça. Akken imɣaren ttettun, ula d nekkini ttettuɣ. Ttettuɣ, ttaǧǧaɣ silencieux, umbeɛd ad d-ssawalen, ad yettṣuni, ad yettṣuni, ur ẓriɣ ara. Donc, ur ttxezzireɣ ara umbeɛd les appels manqués neɣ ayen akkagi. Ami ticki ara waliɣ akkagi, dakini, ad waliɣ dakini lmikru, ttafeɣ les appels manquants, ttwaliɣ Ɛebdellah, Yaṭa Ɛli, ttwaliɣ des numéros, walaɣ Meḥmud, yessi ad d-issiwel, Meḥmud, ta dakini yettɛic di Kanada, meɛna, voilà, voilà kan tamezwarut, ad sellmeɣ akked ɣef imeddukal n tedwilt-nneɣ, imeddukal-nneɣ, tanemmirt-nwen imi d-tettekkim yid-neɣ, ttsellimeɣ fell-awen anda ma tellam, ncallah aql-aken akken iwata. Ttsellimeɣ Ɣef Azwaw, acḥal ayagi ur t-walaɣ ara, ur sliɣ ara ṣṣut-is, ncallah atan akken iwata. Takfarinas diɣen ur d-iban ara ṣṣut-is di Kanada. Ncallah aql-aken akkit très bien. Voilà, Mexluf di Kanada, Meqqran di la Floride, anwa wiyaḍ akkit, mačči ur ceffuɣ ara tura tineggura-yakini, surfet-iyi. Mais voilà, ttsellimeɣ fell-awen akkit anda ma tellam, Naṣer Ikru Berkan, Samir, Samir dagi deg Uɣarim ur d-iban ara ṣṣut-is diɣenni, ncallah atan bien, nettsellim fell-as, sslam, yernu nwulef Samir yettawi-aɣ-id timɛayin, yettawi-aɣ-id tiqsiḍin yesɛan lmeɛna, d amɣar azemni, xas akkenni meẓẓi di leɛmer. Voilà, ttsellimeɣ akkit fell-awen anda ma tellam. Surfet-iyi ma ur xeddmeɣ ara régulièrement les directs, Remḍan, plus ɛeggu, plus aynat. Donc c'est ce qui m'empêche tiswiɛin, ur ttizmireɣ ara, mi ara d-aweḍ akken mbeɛd lmeɣreb, mbeɛd lmeɣreb ad yeɛyu yiwen, yerna ad yečč, akken ad yečč, ad ifṭer, umbeɛd ad yeẓẓay bac ad yexdem, mbeɛd lḥal-agi yiwen diɣenni, ma d amɣar, ma yesɛa les maladies chroniques neɣ aynat, c'est difficile pour lui d'affronter akkagi, ad yeqqim le direct. Donc ticki d-nrécupérer bien, ad nexdem tadwilt, sinon ad nerjut ad iɛeddi Remḍan d asawen. Imahat ad d-tuɣal la JSK, ad d-tuɣal aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i f ara d-nawi. Ad d-nawi d inaẓuren, wid yebɣan ad d-ikin yid-neɣ, ad d-nesmekti inaẓuren diɣenni, ad d-nesmekti inaẓuren, inaẓuren-nneɣ. Mačči ḥaca ma yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen d wamek ara t-id-nesmekti, ilaq normalement, ilaq ad ten-id-nesmekti, akken s-yenna Takfarinas akked Bujemɛa Agraw yettɣennin taɣect-nni, cekkeṛ-iyi qbel ad mmteɣ, cekkeṛ-iyi qbel ad mmteɣ, parce que ma mmuteɣ, ad iyi-tcekkreḍ, wama cekkeṛ-iyi qbel ad mmteɣ. Taɣect yelhan, parce que ad yili yiwen imahat ad yessufuɣ yir winnat ɣef abɛaḍ, asmi ara yewweḍ leɛfu Rebbi, ad yebdu akk ad yeqqar d argaz lɛali, d akka, d akka. Mi temɛict-is, asmi yettidir, imahat ad yekkat deg-s, ad yesfuttuy deg-s, ad yettuqam. C'est ça, malheureusement, c'est ce qui se passe tiswiɛin. Ticki tettɛic anda ilaq ad tkermeḍ, ad s-txedmeḍ azal, ad s-tuqmeḍ akkit. Dinna ad tekkateḍ deg-s, umbeɛd asmi ara yewweḍ leɛfu Rebbi, ad tkecmeḍ akkit gar leɛbad akkit, ala, ssneɣ d argaz lɛali, wala akka, wala akka. Ttɛiṭa dinna i kečč imi tettuqameḍ akkenni, tettṣeyyiḍ ad tettuḍ d acu lhemm i theddreḍ ɣef abɛaḍ i tuqmeḍ. Donc, akken ttɣennan Takfarinas, groupe Agraw, s-qqaren imir, cekkeṛ-iyi qbel ad mmteɣ. Voilà. A win iheddren fell-i, tessnem taɣect, a win iheddren fell-i, voilà, ssneɣ tuɣac akkenni, parce que c'est ma génération, ɛla kulli ḥal. Tuɣac yesɛan lmeɛna, voilà. Donc, cekkeṛ-iyi qbel ad mmteɣ, mačči, donc, akken ilaq ad ncekker inaẓuren-nneɣ, mačči ay ma wwḍen leɛfu Rebbi dinna, ça y est, c'est trop tard. Ilaq i temɛict-is, ad s-txedmeḍ azal, ad tiniḍ awal lɛali, ad t-encouragiḍ, ad taɣeḍ le CD-ines. C'est comme ça, inaẓuren i ttwaliɣ, inaẓuren-nneɣ ssufuɣen-d, ad yinvesti cḥal n yedrimen, ayennat, bac ad yessufeɣ un album, ad yebɣa ad d-yini kra n lḥaǧa. Yeɛjab tiswiɛin, wid s-yettilin ur ttaɣen ara l'album, ttraǧun ad s-t-yefk. Pourtant, l'album-nni, normalement, ad d-taɣeḍ 5, 10, ay d-taɣeḍ 5, 10, imi ad d-yessufeɣ l'album-nni, yeɛteb f yuqem ayennat, bac ad ten-tettakeḍ les cadeaux, win ur yessinen ara chanteur-nni, ad tefkeḍ des cadeaux i les occasions, i les anniversaires, akka i temlilit, i tmeɣriwin, ma d fkeɣ cadeau la d-issufeɣ flan-nneɣ, yettɣenni taɣect d lɛali, sax ad twaliḍ CD-agi. Netta, le chanteur-nni ad iḥuss belli les albums-ines leḥḥun, ad iḥuss donc il y a un intérêt wayen ixeddem, ça va l'encourager. Mačči d idrimen, lketṛa inaẓuren-nneɣ xeddmen lexdayem nniḍen bac ad ɛicen, mačči s winna. Mais d acu la reconnaissance, winna mi ara yenz kac ḥaǧa, mi ara yenz l'album-nni, c'est une reconnaissance, il sent belli l'intérêt du public i tuɣac-is, voilà. Donc, d waki akkit ilaq imdanen ad ttarren ddehn-nsen ar leḥwayeǧ akka am tigi. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi-ni, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-ǧǧiɣ s lmusiqa-agi, ma yessawel-d wabɛaḍ, aql-i dagi ad rnuɣ kra n lweqt, ma d awen-d-yessawlen ad d-yawi awal, mulac, ad wen-iniɣ ar tufat, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Tanemmirt.